Woi teman-teman, subscribe ya, biar kita lebih semangat lagi bikin videonya. Klik juga tombol loncengnya, biar dapat notifikasi kalau kita upload video baru. Jangan lupa nonton sampai habis. Wah, kemarin gue perhatiin di sosial media Orkes PJM ngeluarin lagu baru. Gue dengerin dulu lah. Wah, enak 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 bener-bener. Ah, mumpung kagak ada juragan sama si Bewok, gue oncang-oncang kaki di atas bale. Mantap, dengerin lagu nih begini. Gue tiduran begini gak boleh, nggak ada orang. Mantap. Wuh. Buset deh. Bahaya lu. Lu ngap? Ya. Dari mana lu? Wah, gua habis muter-muter. Lesu banget muka lu pucet gini. Udah minum Proma? Iya, belum sih, Proma sama air putih ya. Iya. Gua dari episode kemarin, sekarang ngelamar kerja belum ada yang manggil. Aduh, panjang banget itu, sedih sih kalau panjang begitu gue biasanya dengernya. Gimana ini ya? Ah, gimana? Gua juga belum makan ini. Ya, kasihan gue ngeliat lu emang lemes, lesu segala macem. Hah, sama. Gue juga belum makan. Lu ngeluh sama gua. Ngeledekin gua. Iya, harapan kita mana tuh? Seneng banget ya orang. Lagunya aki-aki. Dari mana kan? Ganteng banget kamu. Dari keluarga baik-baik. Oh iya. Baik. Ngapa sedih banget berdua lu? Curhat. Iya, ceritain. Gua dari episode kemarin kan lu tahu sendiri, gua ngelamar sana sini. Kagak nih yang manggil. Oh, no. Gak ada yang nyangkut coy. Gak ada yang nyangkut. Mendingan gua nganggur-nganggur aja udah ya. Dia benar. Semua harus difokusin, men. Konsisten. Nah, kayak dia nganggurnya konsisten. Lu kalah lu. Gua mau lapar banget, Bal. Gua belum makan dari pagi. Nah, ya gini aja dah, istilahnya dah ya. Istilah gini aja. Gimana? Ya, sabar. Sabar baru. Ya, besok kali ada rezeki dapat kerjaan lu. Tenang aja. Gak lu ya. usah, ih. Ini dia nih Gua orangnya. kemarin ditinggalin Maya aja. Iya biasa aja. Nangis begini apa sih? Aji lu. Lapar bukan lapar bukan. Kenapa? Tangan gua lu injek. Wah, sorry. Sorry, sorry. Kadang-kadang juragan juga. Udah, gini aja, gini aja, gini udah. Emang tuh mata kaki kagak ngeliat ada. Coba gua liat. Bujung bungu begitu, emang berata. Iya. Emang tuh mata kaki kagak ngeliat ada tangan di mari. Maha, Mahabharata. Hah? Apa gimana ini? Lu berdua bakal gua ajak. Kemana ya? Kita makan makanan barat. Wah. Makanan barat. Wah. Tanjung Barat. Bukan, harus Tanjung Barat. Mana? Jelambar. Jakarta Barat. Jakarta Barat. Pesing kali. Iya juga sama. Iya sama ya. Bonjeruk dan sekitarnya. Yaudah, bukan ayo. itu. Sekarang yuk. Ayo. Bukan itu. Ayo aja, Ntar dulu. Ntar dulu makan Gua jelasin apaan? dulu. Makan Makanan apaan? luar negeri. Barat. Itu bahaya kagak sih makanan begitu? Ada. Ada bahayanya. Daging semua, buh mantap, the best. The best ya? Buh, Gua ngiler duluan ini. Rucuk-rucuk nih. Iya, sama. Lu mau tahu nih? Iya. Lambung gua lagi break dance. Ya udah gini aja. Lu buru-buru ganti baju gitu dah. Lah, kok gua Berangkat sekarang nih. Lu udah rapi cuma agak lecek, lu cuci muka dah. Iya, Lu kayak sudah. capek muka lu dah minyak. Dah lu ganti baju Gua dulu. ganti baju. Lu mau udah rapi banget tuh, cakep banget. Wah, lu. gua Sama kagak kayak pakai mandi juga udah ganteng. Ya, Yaudah, udah ganteng. tapi sebelumnya ngasih tau dulu ya perut ada mules nih. Ya udah gua Ya tungguin. udah gua tungguin, lu mau Udah buru-buru buru-buru dah. lu mau setoran dulu ya? Iya, jangan tinggal. Ya udah, udah. Ya, ini gue tarik Tarik begitu. Iya, bener ya tungguin ya. Iya, gua Gua belum pernah, Bang. Ya, awak banget lu. tungguin di mari. Iya. Gua turun aja dah. Ngepet juga ini sih. Ya. Udah. Gua udah kepalang lapar banget ini. Lama banget sih tuh si Remo. Lamaan ya? Iya. Waduh, gua mau ngajak mana enak itu. Ah, dia mau susah emang. Oh, rada jauh. Tinggal aja kali ya. Ayo. Ya, tinggal aja dah. Naik motor siapa? Gua kagak punya motor kan. Udah si Gopur, udah, tenang aja. Gua Gopur udah standby. Ya udah. Diam aja lu. Bentar, jangan lama. Kalau Remo tahu. Iya, lu cuma susah orangnya. Mandi lama banget. Makanya. Di Madiun kali mandinya. Makanya kejauhan. Lu emang belum dandan begitu gak perlu buluk aja kan. Tinggal aja sekarang mah. Buluk saya. Tinggal ya. Ini gompet banget rumahnya apa yang susah. Eh, bulan. Keburu hujan ini kan. Apaan? Helm, helm jauh. ini. Nih, biar kagak kena palu kalau di jalan itu. Helm proyek. Gua mau pakai helm dah. Gua mau nukang apa? Ah, yaudah dah. Mobil lagi. Nah, jalan gitu jalan. Oh ya sih, mantap, mantap, mantap. Ya, baru kagak ada. Ya, kok tau begitu tadi gua mau gua tahan-tahan dulu, gua kagak buang. Wah, gimana sih gua tega banget, gua lapar ini. Ya, elah. Wah, capek banget gua. Jauh banget ya. Jalan. Ya emang jauh, Tang. Iya. Pantat gua sampai sakit ini. Lah, gua juga sama. Gua sampai sempak gua sampai nempel di pantat. Wah, Copotin dulu sama gua sempaknya. pakai kape, ya. Tapi jangan begitu, Tang, ya. Jauh. Gua jamin lu demen dah. Mau makanan. Wah, makanan ya udah barat pasti, gua udah jamin banget makanan barat. Gua udah kagak sabar ini. Weh, makanya nih, iya lu kan rumahnya udik banget ya kan. Udik. Nasi udik ya? Uduk, badah rumah. Ya kagak aja. Udah, ntar gue jelasin dah. Sekalian mau lihat menunya kan? Iya dong. Iya, udah dong, tenang. Ayo, lekas dah. Ini gua bilang tadi. Fresh, tempat bagus. Yang dagang mah kagak ada orangnya pisan ini. Makanya kan udah ngabarin. Hei, Ini dia. Nggak ada. Ada ini orang. Aduh. Halo, Bang. Long time no see. No see. Lama. Ini Siapa, Bang? ada ini. Iya ini. Waduh. Saya mau kenalin ini juga makanan barat di sini. Biasanya lo kenalin orang. Ini orang. Bukan. Hah? Yuyu. Oh. Siapa, Bro? Tatang, Om. Oh, Tatang. Mantep, mantep. Ini gue tahu nih artis nih. Gue dulu masa kecil gue nih sering nonton komiknya dia. Baca. Apa tuh? Tatang S. Aduh. Dari mana mau kemana, Om Sembal? Jadi begini, Om Lene. Iya. Gue pengen traktir nih ya, main traktir makanan-makanan barat. Ini kayaknya udah sukses nih. Kan biasa juga makan Ah. makaroni demplek. Iya. Makaroni basah kagak, kering kagak, demplek. Iya, benar-benar. Iya. Makan 3 bungkus, cepirit. Iya. Makanya kita Ah. semua kemari dah. Iya. Nih, kemari biar inilah namanya makanan barat. Ah. Tang, lo beruntung punya teman sebaik Sembal. Sekali-sekali lo makanan yang barat-baratan, biarpun ada Tanjung Barat, Jakarta Barat. Kalau ini benar-benar makanan barat nih. Tuh, lo lihat tuh. Hamburger, aduh, spaghetti, aduh. Hah? Hamburger spaghetti Iya. susah banget nyebutnya. Ya begini emang begini urusannya. Udah, lo kalau mau mesen-mesen nih, jadi gue nih ada di 90s spaghetti burger tuh ada burger, terus ada spaghetti juga, ada minum-minumannya juga. Semua harga terjangkau. Hah? Ya udah dah kalau begitu. Bingung kan lo banyak menu? Ah. Susah ini. Lahirnya nggak disembur. Ini lahirnya kelihatan nih dari mukanya udik. Ari-arinya biasanya dikasih kucing. Amis banget dong. Pesen dah, mumpung temen lo yang bayarin nih. Tuh lo lihat. Nih. Nih, ini aja dah. Oh. Apa? Ayo. Mie rebus. Iya. Sawinya dipisah. Jangan pedes-pedes. Ya. Udik, lo kata ini warkop. Habis itu Ini beda. Dah, menu lo aja udah kasih temen lo nih, ya. Gini aja dah. Ntar gue jelasin dah menunya, ntar gue yang pesenin dah. Ya Lu udah. rumahnya kagak hidup lu. Kagak hidup dia. Aduh. Buset, ngomongin menu kayaknya nih. Saya satu sama lain. Lu nyusul aja lu, bisa kacau banget nih. Berubah saudara siapa nih nyusul? Nyusul aja sih lu tau-tau. Oh, temen gue juga tadi rapi banget pada. Bagus. Mau makan lu ya. Ikutan aja dia. Samain satu. Samain om. Lah ini tau-tau nongol aja. Masalah makanan sih hidung saya bagus. Emang bener emang. Iya. Melar bro, melar lu. Lambung ini dua. Mantap banget emang. 17, buset. Gini aja kali ya. Ya. Masalah menu gua pesenin dah. Iya, ah. Hah? Lu ngintil-ngintil aja, tapi gua ngepres. Ah, ngaco banget ini. Udah bang, nggak apa-apa bang. Lo banyak bersedekah sama temen-temen lo. Iya. Mudah-mudahan rezeki lo tuh tambah, tambah seret. Gua minum lagi dong. Udah kasih mereka duduk di depan dulu dah. Ya udah, kita aja. Lu duduk depan dah. Ah, depan, depan. Iya. Depan mana? Jangan depan ruko tutup. Ini aja nunggu, ya. Siap-siap. Om, nih rumah tempat sumringah banget ini. Asik ya? Ya, Waduh. sesuai dengan nama. Wah. 90s. 90s. 90s itu kan penuh dengan warna. Wih. Yoi. Makanya. Jadi semua warna ada di sini. The best banget, Om. Rencananya gue pengen nambah-nambah menu lagi. Kepikiran ini telur gulung nggak di sini? Telur gulung sih belum. Belum. Gua ada rencana itu di sini kasbon sasetan. Jadi nggak ada yang boleh kasbon di sini. Kasbon sasetannya aja dikasih gitu. Nggak boleh utang lah. Usaha baru begini masa udah diutangin. Tapi ngomong-ngomong lo cash kan? Debit bisa. Wah, bisa, tenang, Belum. gesek. Yoi. Tenang aja. Gesek apaan, Bang? Ya, lilinan sih udah. Ya udah deh, Bang, tapi thank you banget ya lo udah datang sini. Gue buatin burger dulu. Lo temenin dulu temen-temen lo. Masalahnya gue setahu gue nih, di sini di depan gue tuh ada pohon. Ah, Pohon itu kadang-kadang suka nggak nerima kalau adanya sesama demit. Gitu. Emang dah itu berdua emang. Iya, lihat muka-muka temen lo tadi. Aduh. Bener, Om. Lo temenin dulu dah, biar gue bikin burger buat lo pada. Ya? Bikin yang the best pokoknya. Siap. Oke. Lu main nongol aja lu. Asik kan? Ngapain lu tiba-tiba nongol lu? Main nongol aja. Dia undang kagak, dia ajak kagak, nongol Makanya lu. aja. Aku tadi ngeliat tuh rapi-rapi banget berdua. Gue mencium aroma-aroma mistis. Mistis. Makanan. Makanan. Lu tahu aja. Tahu aja gentong masjid. Ya. Pilot bagelan lenong ini. Tahu aja nyium aja gitu, tahu gua bingung ini. Lo penasaran kan gue caranya gimana? Gimana? Begini ceritanya nih. Ya begitu dah kira-kira ceritanya, lu pada paham kan? Iya, buntutin kita dia. Ngintilin ini mah lu namanya lu ngintilin lu. Ya bisa bagaimana ya? Rapi banget lu berdua, curiga gua. Iya. Woi. Wah, elah, udah jadi nih. Lu pada ngomongin lu ya pasti ya? Kita lagi dong. Ngomongin kami dong. Iya, kalau ngomongin gua nggak mungkin karena kuping gua nggak kedut-kedut. Nih, udah jadi nih. Ini 90s burger ini namanya ya. Ini dia 90s burger. Pegang dulu. Nah, ini biasanya makannya bihun selametan. Hai. Sedih banget. Sekali-sekali sebab sampai tadi nama temen lo Bowo sama Tatang. Sekali-sekali lo cobain makanan beginian. Siap. Aduh. Ini gede banget ya. Buset. Enak banget. Oh, mantep gak? Mantep Ya, oh. cobain kali ya. Lo cobain, tapi jangan lupa Apa? baca bismillah. Ya, pasti. Pasti. Ya kan? Tapi mah badan-badan kayak begini mah nggak usah baca bismillah aja. Badan udah ketong. Semuanya bener ah. Tapi ngomong-ngomong, gua ada bisnis sama temen lo dulu nih sebenarnya. Oh, ya udah dah. Lama nggak ketemu nih Tatang. Iya, Oh, siap. Udah kita makan dulu gua aja. ngobrol dulu sama dia ya. Oke, siap, siap. Udah lu Hati-hati. enjoy dulu. Siap. Jagain ya, jagain. Siap. Takutnya kumat. Lu awas main jambak-jambakan lu berdua. Iya. Gua ada bisnis dulu, tetap sini lu. di Boleh sini. taruh sana. Gak apa-apa kan temen lo sini? Nggak apa-apa udah. Oke, siap ya. Sini masuk ya. Maaf ya, maaf ya. Iya. Iya. Ini yang namanya 90s burger, makanan barat ya. Katanya sih, gua juga kurang paham ini. Gua lihat tuh, lega banget ini, lega. Gede ya. Murah lagi. Sumpah. Sini gue pegangin. Itunya gue pegangin. Punya lu kan punya lu. Iya. Lu emang kenyang lu, segitu doang lu. Ya, ngomong-ngomong kenyang, Hah? kita kan orang Indonesia ini ya. Iya, kagak boleh ngilangin kultur. Kulturnya tuh, habit. Habit. Kalau kata orang-orang. Iya. Cocok ini kayaknya, cocok ya. Orang tahun 90-an mah makan beginian mah nggak kenyang. Kurang Iya, kayaknya. Makanya 90s nih. Iya. Coba dulu kali ya. Cocok nih pasti nih. Bang, Waduh. Lo roman-romannya sekarang udah ini ya. Banyak duit, temen ditraktir. Waduh, ini yang gue lihat baru 2 orang temen lo nih. Biasanya lo sama si siapa? Romo apa Remo tuh? Biasanya lo berdua mulu tuh sama dia. Nah itu lama banget tadi mandi. Gue pikir lo jual dia di barang bekas. Tadi gue mau gadain di pasar Gembrong gitu. Nggak laku. Iya, wah, nggak laku katanya, bagusan yang monyet-monyetan yang baru daripada begitu. Sama ini ya model binatang dashboard. Yang goyang-goyang. Iya. Aduh. Ngomong-ngomong nih, lo lagi bisnis apa sih Pak? Lo bisa sekarang lo udah berubah gitu loh. Wah, emang gini. Ngeband masih, Wow, ngeband ya kan? masih, nyopet rutin. Kalau di acara-acara ya. Bisnis apa lo, Mbak? Jadi gini Om Len. Jadi gua tuh jual beli tanah, jual beli ruko juga, apa yang gua jualin? Jual beli tanah? Kan beli tanah sepengki buat mendem muntahan ada. Kalau buat tutup orang muntah. Itu mah buat tutupin orang muntah sama ya minimalnya buat tai kucing. Pokoknya semua. Semua ya yang berbau-bau istilahnya properti ya. Properti. Pantes lo kayak begini lo ya. Makanya. Tapi ngomong-ngomong, lu sendiri nih Om buka usaha begini? Ini sebenarnya gue usaha nggak sendiri, Bang. Oh. Jadi ini gue kolektif sama temen gue nih. Oh, gitu. Yoi. Ada temen gue Vinza, anak band. Wih, anak band juga. Sekarang dia lagi pada rekaman. Wih deh, berarti garap album dong dia Lagi udah, garap iya. album. Wah, gila. Tapi sih tadi bilang sama gue OTW kesini. OTW kesini? Ah-ah. Ya, mantap. Ini. Gimana? Keren-keren banget ini. Ya. Sekarang gua kebanting. Namanya juga anak band. Kan temen-temen lu noh. Lu kan tetep aja kayaan lu. Udah lama ngilang katanya jadi kaya. Bisnis properti. Bahaya, gua kagak enak banget sih omongin ini. Ada ini. Iya. Tapi ngomong-ngomong, Ah, apaan? lu tadi Itu siapa tuh? lihat dua orang kan ada sih? Yang di luar siapa itu? Gua Temen nanya. lu makan burger diem baik itu, Bang. Lu juga nggak kenalin sih, Mbak. Kenalin dong sama Takut kita. banget rumahnya. Iya ya. Kenalin kali ya. Coba Udik kenalin, banget, Bang. nggak pengen kenal orang ya. Coba. Kawan-kawanku, bagaimana rasa burgernya? Wah, wah. Pakai.